Itata nga datay dito'y probinsyan, kastuyon tibiyagan dito'y probinsya. Nagadon aman manukan nga mabalin nga partyon. Tinula ni kompleto pati papaya na daytan nadatan. Dapay kay buwangin nga piyot dita. Dapay ti may nga puon ti papaya ditoy. Nagdadakkel labo nga nagbababapay. Sang kagawaat. Siyak mo dayto yan. Flex mo ta. Mayat ti papaya ni misis. At mapantay mo ti jay katarungan. Mapantay mga halati si daun nga tarong. Kanto man manukan dita. Dahito yung mat jay katarunganan ni misis kan ni bayaw ko kat makigardina mo na. Ada mga road dito'y probinsyan nga naggapo nga jay Finland. Dito'y tatatibiyag kon agburas ako iti tarungan nga masida alakat enjoy ati agburas ni nagmaya awan ti kastoy jay Finland nagmayat ay nagmayat tiri na no kastoy nga agpuros ka ti tarong fresh ay mas dayto nga sidaan saanan agatangan ti masidat to yan purosanan dito ilikod ti pwesto min mayat ti kastoy nga biyag ag enjoy ka pa yung agpuros nagmamayat nga bunga ti tarong saan mi nga is-sprayan da ito abono lang nga mawan ti spray na so nga dagiti do mga bunga na ay kadamat ti karga na nga kadumot jay awan tigos na naimas nga ilambong nagsamit lapit pindaak da ito nga purusan nagmamayat tirik na ti agpuros ti mula nga tartarong dito'y away kasdalay jay syudad nga gatangem dito'y purusan lang no nagagat nga agmula ti tao akit adda ti masidan kastama ni pang tinula pa'y ajay ni enjoy at tagpuros ta kasangsangpet kung aron met nga nagapo ijay Finland awan ti kasto ijay puro snow ijay no winter ay naapaw indoor garden tira ramijak ijay saan nga kasla ditoy nga ni nagmayat tagmula nagmamayat nga bunga ti tarong alakit puros lat nga purosan medyo nalawa mo da ito yung minulaan da ay ka makawaras mo tan oray tarong malambigat almusar ka da tanghalian dita nagtarungan gado pa'y sabong na ni wala ni daytan ti napuros ko alakat ituloy ko pati agpuros akit buyaan nyo latan enjoy alaak amin nga mabalin nga bunganan ta ited kumot kiti pamilya santo mangsida ti tao para pangaldaw dahito yan tinapuros ko nagadton napno tapagikanan nasubrahan na to dahito yung timula nga mais nga liling taon
puraw nga mais, naimas nga ilingta. Dahito iti kabuuan na je garden. Damo lang nga tarong, kamatis, sili, kan mais. Dito likod lat at pwesto mi, so nga nagmayat ti rek na, o may dito likod. Dahito yan, tinaburas tayo nga tarungan. Ado. Luto tayo, iti sidaan tayon. Prinito nga tarungan. Nagdimasin nga dahito yan. Sauce. Ready. Soy suka, sinangag, pritong tarong, ay na. Super. Habang agbambantay dito yung pwesto, mangantayon Di mas nga biyagan nga dahito yan. Ala, mangantayon. Kalpas anangan, agsubli tayo man dito'y likudin ang agpalpa nga mangkita dito'y garden. Nagmayat, tirik na. Sige nga ro.